Lum inis le písa córa a dheanú mar chuid de éile Bealtaine, de chuid éanach watha tá Angus Lambkin a Angus Kajimmer tá rudí leat. Tá rudí fearhhailm, gur míle maigad tá mar an tlí na bhile as téad am sealacha habh san Afric. Fearhwai, bíon siúlach scéalach a gcónaí, bíon tú a gcónaí ar an bhóthar dur cosúlachta. Agus sulla Jane Majisteacha Angus in san obair himúil a dhéanann tú, do rií nach bhfuil aithne acu ort. Aberlin písabag faoi do héal agus faoi do óige. Dói, gur maigad, okay, well, rugus tógi me má farste, stos na hochtadí. Agus, frastal me ar níoscail agus bonscail fphobal farste. So stógur sin tréimh se simúl a bhí an na gluiseach do íthir ó deiscartí hirir na carrach an gal ar scoilgach lam. Iné sin frastal me ar choiste an lagan, scoil idir chreidfach. Agus cinse gur thug sé sin dearcú ar léachtam. Agus stágur lean mé leis an darad agus freastal mé ar ollscoil gnéidin agus rinne mé céim sa leanna Gaeilge. Agus débrí mé leis an aige leis le Gaeilge na Halban leis ar fáid couple blian. Ach cinné sin Kevin Lum who is mó Gaeilge na Halban a thola mise tusa a lort nuair a bhí tú ar an ollscoil. Agus rud amháin a héal me a riú anál a Angus go bhfuil siú ar dói ag choiste legain thuas an sin ag art síos ar bhfuil farste. So bhí tú ar choiste an legain, thuí tú go dtí an ollscoil in Unéidin, rinn tú an léon ceilteach agus Kajimmer a chréicní tú suas in san obair atá idir lá agad inis? Well, stóga débrí mé leis an aige leis na nálaigh ar fáid couple blian. Stoi ach an sin tugaí deistam gal hall hon na Síne. Agus éistam couple iiritas aige de scríú mar tá áhar tá cutsin do go leor sa síl in bhfuilmid. Tugu deistam hallan sin obair le couple cúlachtaí agus an sin an rinne mé sta internship leis na Náisiúnta in Beijing. So stó go ar an bhanús sin gur gneahí mé I drá na hébre sin, agus mé obair le chefi sa Chin, agus chefi ó chulacearn den dóin caiimara. Bhí mé brand amach ar cén dói a bhéin an gol hon na tíortha sin an bratainní ar cén fá gróharú tíorthaí sacu héin agan. So thá mé an amach iiritas hart agus fuigearú hir hall fuair mé obair jóní leis Náisiúnta ach gur tuaristáil agus curú an Congo mé. Fearhwai agus Jerem sin a gcónaí le daoine atá ag teacht I mo daoine óga gur chóir dóibh smaointú ar a gid ama a áfrail mar ibrí Jónach agus ní bhíon aga cudé a hocu as sin agus cudé luí tú an túdain has agus thola mé thu ag caint ar an radio goró tú ar cuairt I Marunda fásta is cinse gohfuil de saoil simúil agus tá mé cinse gohfuil sé dúchla nach go maith ach cudé an rud is fearr leat faoi de chéidebre a Angus. So agus mé obair thar lár leis Náisiúnta an rud is fearr lam gan dát na Dulin le muintir na háte agus go háirithe muintir na daoine atá a láran éanaí mar deartha maidir leis na deacreachtaí atá acu. So an obair atá agam na láirt le na daoine atá I món cogaí. So na fórsaí míleata agus na grúpaí armatha agus an cur láthair atá dhéanamh agam na cén chi gur féidir leis na cumann carthanachta
agus na náisiúnta dul man ebre ar na deacreachtaí atá ag daoine. So caiimmuid ar go ebre a bhíniu dos na daoine seo, tá na daoine seo tá ard díirithe ar cenchaí bhíh siad bua ar pe grúpa tá si trid in é. Ach caiim Virginia léirú cén fág bhfuil a bursagíine atáachta cén fág ar cheart dóibh Virginia a legal geart dain legal lin agus gul ar fad na hatch an freastal ar na daoine. So stogur sin na córa sin Lormwich fwy cursi stara, Lormwich fwy cursi cultura, Lormwich fwy cén fá go bhfuil daoine ag tridgenéil an a chéile agus an sin Janamwich iach tíú ar steach ar cadéad na rudaí atá daí ar an daoine atá ag fulinch. Agus I gcónaí le bulamwich le daoine atá anna crua, Janan cogu sin ar do daoine. Ach Janamwich ar níchil gus go spragfriad chun smuoinú le cén Tá dhéanamid leis an ómarcha daoine atá agus iad a grúchas? Ja, tuigim dit agus cruúíon cogaíocht an crí gan éon dát agus hála é sin I ddéirbhig is a gin héan agus luí tú cultúr an sin agus mar a tháinig muid san Iraq san Afghanistan nuair nach diggin fórsaí an cultúr na tíre ina bhfuil siad is níos mó damáiste na buamaí ag teitsim sin olc go leor ach nuair a stoppan na buamaí agus na ganaí tá ceist faoi cultúr agus slí bhatha na ceistení go léir a bhaineann le daoine agus is na daoine bachta sa lár a olingaíonn don chuide smó na saidirí síníonn siad san suas le bheith ag trid ach ní haíonn na grá hiaraní agus Angus céan ré den obair himúil seo a dhéanann tú is mó a thugann dóchas dit. Mar bíon na gcónaí ar láraigh dóchas in san dóin seo agus in amantí is féidir leis an dóin seo a bheith dúrc go mbeidh céan réad a chuidebre is mó a thugann dóchas dit. So agriíon muid na cruníthe seo leis na daoine atá ag gcuacht agus Digná muid gurí le an méid obrata a dhéanamh agin a méadú chun níos mó daoine a chuidú. So tá muid gurí golisteach go bailú go ceantar agus an sin agus an sin a dhéanamh caiimmuid míniu cén fág bhfuil muid gurí goláán, caiimmuid le cursí slanda anlí dhéanamh cursí slandálaíachta. Agus an sin is tá go mrisin tú thar líne a thugann sin an deis dit go bhfuil sé de chead agad go méid tú sábhailte agus tú an manda débre. Taistil ó áitehhain go háteile agus na rudaí atá tú tuairt leat na bhfuil maidir leis na grúpaí go léir tá muidir gobar leis, tá muidir tuairt isce glán, tá muidir tuairt serviceí sláinte, tá muidir tuairt tíjan, bí is leid de sin agus is tógur an gur sin rud atá an dóchasach fa dúda go bhfuil tú an ansáis an siomh athrú. Ní iompar bonus ceann, but an áit nach ró serviceí ar fáil tá tú an serviceí a chosnú. Agus teanann tú sin de réir mar de réir an seagháil a dhéanann tú le daoine eile, de réir an taide a dhéanann tú agus tógann tú céim chun cín ach an nuair a éiríonn slaat. Yeah, agus luí tú serviceí agus tá tú ag tracht ar thuirvisí bonúsacha an dhéanann Virginia talú slán dífa gach lá isce. Grem le chur I de bhéal jíjan rud nach mííon ar fáil I ddéartha ina bhfuil cogaíocht nó cuid na tíortha ina mííonn tú héan Angus.
An mian édócha sort in is Bíon cinse. No, bíon cinse. No, seo, go leor den a cruachas ní seo, like, this leanan siad a rai. Agus ní, maran cogu, Jake blian, fiche blian. Like, tá mé play fwy láthar fwy Galarashik in Congo don chugu ur. Agus hui méid an chéidir ní mléanú hin. Agus ní dóilam gwil dulchan cín ar bí janta, agus ar bhalach fallí éagsúla dead for agwil rodí géirí níos massa. So go leor glóir den a cóhex í seo, tá muidir caint fwy cogin nach stoppen. Agus tá si sais glaci leis an síl idirnáisiún de gur sin an dói a bhíons muidir dílai leis an siar, go mééis sé gúnaí mar sin. So gan dát stoppen rodí ó am go chéile, but an deacracht atá a gine go bhfuil bariacht tíortha faoi chogu le rá den lá, like Syria mar hampla, agus níl an dóchas le fecail go bhfuil na fórsaí áirithe atá trid an son, go bhfuil siad an seach le chéile agus réiteach a aimimsú. Agus tá cinse go bhfuil cuachtaí eile ag taú leis an dá hiú leis na tíortha éagsúla atá ag trid ó híh aram de ó híh airigid de agus ar an drochur a Angus iann sé de rinch cólachtaí agus de rinch tíortha cogaíocht a chineal i gimimecht agus tá cinse go mbíonn agla bhilteanach ar na grá híreannaí atá gafa sna tíortha seo. An mbíonn agla ortaíon agus ar do chólachaí. Janamid an America aber ar cursaí slandáliachta. So Janamid ar níhil an réiteach i Janus a dhéanú. Anas go mé Virginia an, ag cur serviceí hon cin, nuair nach bhfuil an cogu ag tarlín chartarin. Agus sin an rud simúil faoi cogu ní hé go bhfuil sé ag tarlín ag gcónaí in nach éon ceantar. Like bugan sé hart, cé go bhfuil na himplachtaí fós agus fós le feiscint. Dig ná táid an am aimimsú nuair nach mé trid ag tarlú, agus Janamid sin de réir teagháil díreach leis na grúpaí agus na grúpaí armagus na fórsaí míleata. So margheall gan naibríam ar an áhar sin, agus margheall go mbíonn an cinú ná go mbíonn mar fart den cinú. Hon misisiú na chur chun cín ná fannach coppla lá. Is dá go dogann si sin sais deistom smuoine faú an rodí seo agus margheall go bhfuil mé mar fartste go dogann si sin muineún dom. Ach gan dátar bí tá na dain séirí an muoin sin agus tá daoine atá an chadéibrasa, tá siad ag fáilbáis gach blian ag an level dóin de tá is dó bhfuil na cédaí idir gagus trí céad massam daoine ag fáilbáis agus éad am na haimbre seo. So ní tá na contartí an ach i gginam céine sais tugann sé ar bhealach suúbhneastid mar tá tú hain ag gceannas ar na cinithe atá tú brathair. Tugann si sin sais níos mó muineún dit na landstal ar éile leis an obair. But cin si go bhfuil daoine tá siad na sí an ospidal a bhhain agus níl siad de chucht acu bogu. Just tá suffer agus sin tagan an tagan an ceflann chocu agus cai siad siúd landstal ar éile leis an obair. Ach le mar chuid hain tá go mé an cuairú de gná bogan siad bogan muid amach nar éiríonn rudí ráthrom, but dar ná ní féidir leis na tírannaí ó na tíortha hain é sin dhéanamh. Yeah, tá sé trúachanta agus ó hanig an don chinne déana tá cogaíocht ag dul ré ach sa lá tá aniu an in san éanú híis is fi híaltha go mbeadh ceannairí an dóin agus na tíortha tá níos fóbartha ar a lán dóíonna eile híaltha go mbeadh sé dabhalt céidú dearú a chur le cogaí. Cé is féidir
le canary an dóna dhéanú a Angus le stop a chur leis na cogaí seo. No, Sean Jackrock atá acu ní hé sin an obair an príomh sprich atá acu. Is dó go tá siad siúd faoi bhrú hon cursaíocht maniaachta hain, cúlachtaí hain acu a chur chun cinn. So cé go bhfuil an omarcha trinithe grú acu cé go mbíonn seagháil an idir na tíortha difriúil cé go bhfuil na Náisiún Intia an mar structúr an tíortha óirt le chéile an scoméisiad non na rudaí seo a phlé. An Jackrock atá nach bhfuil líon na naoine ag ardú gach bliain, tá méid talamh atá ar fáil, tá sé ag ísliú agus an dóin ag chéú suas. Agus mar sin de tá achan rud faoi bhrú, achan duine go léir brú na rudí sin chun cinn. Agus so Jerry here snáid na fault lines mar deartha, snáid sin atá na cogaí seo a tarlaú agus an titrim amach nach bhfuil muid an anseacht ar réiteach na faibe. No feiceann muid go bhfuil Syria a phlé acu in áireach bog nach gach lá, ach ag an am cén an níl na mór hiorthaí an anseacht ar réiteach faúide tuis go mraithann siad go gailhí siad nás go dogann siad deis nó go gailhí siad siúd amach agus go mhainhí náhuiid acu. Agus tá sé ag go le ré blian an é bliana agus tá gach cosúlacht ar an scéal nach féidir leis an dóin lena níoreachtaí go léir ach bagan céidíthe a chur ar fáil ach is fiú go mór dúin go léir an bagan céidíthe sin a chur ar fáil. An bhfuil téithh dóinde go mór contasaí maidir leis na feibanní ins na tíortha seo ina bhfuil cogaíocht agus ina bhfuil bachtanas agus tribleid de gach sort. No, cinn siú go bhfuil agus mar dúirt mí hana ar tíomh amháin tá méid talamh a íslú a gin tois go bhfuil na farraigí ag ardú agus go leor daoine díbrí has tíos acu mar dheallar sin agus ar an tíomh eile tá an talamh hain ag fas go tíirm nach bhfuil daoine an marachtal an. So go leor ceann den dóna actually a bhí daoine ag marachtal gan strá bhfuil láthair nuair seach bhfuil siad ag fulingt nó bhfuil siad ag fágal an talamh sin agus iad a gluiseach go dtí áit sin eile agus cinse go bhfuil sé sin mar mar fart den aib. So tá sé sin ag chur brú ar méid talamh atá faci agus is sin ag tosnú cogíine. An omar go daoine ag teach chun na cathracha agus iad na chonaí ceantracha bochta agus an omarcha díthart agus cumáile sin tá daoine an frustragus go mór sin go bhfuil daoine a géirí tíortha acu a agal agus tá siad ní sásta a ghlacinn siad go gaithí siad an omarcha ulingt an tír difriúil a bhain semach. Agus feicimmuid tan daoine seo caithh ga trí bliain is go gampi ar imil na harpa ar hóran na Stáití Intia agus tá siad sin cé go bhfuil an cóhex na campi go donna sin tá siad sásta é sin na ulingt in áit se fannacht far a bhfuil siad. So gan dátar bí like timmuidine ag éirí ón dóin níos mó airgid blian haar blian an freastal ar na daoine atá an an G mar deartha agus sin an tróir atá a thógalagin. Níl éon rud a chur anúldain go stoppi an tróir sin agus muid heis an fandom ní hé go bhfuil muid tríd ach tá dóchas an a gin faoi láthair go bhfuil muid an níos mó anú agus gan dá teí sin ní le níos mó sé dónda a rí seile agus muid i gúsáid na Hetland a rí gúsáid an cá agus ag teannaí achan rud mar a bhí.
So Kager Haitian which in Trevshe, Kaim which Blaine explaining for the in early shot, Neil or Gulter Ahriha, honest Gemain Laidu or a Mage Carbon that Kurhamachogin, August or a Mage Ghoul at Anusa jogging. So Shin Tana Jackrakti rowing, August Neil instructor at Hogging, Neil should Liger Glor Delilation. Neil August Clinnen to we fallacythe nua ach tan aib oginia in nish mar a vini to an sin ach na policythe atá ag na tír sevra buinean siad le gascóir blian no lacéad blian isteach san aimsir atá le hocht ach tá ahrithe bonúsach a dí inis agus nílas agam céanúir atá muid ag gola éisteacht leis an dóan seo is agine atá a géirí teachtarachtaí leideire a chóirt dúine mí a né mésa agus tá Virginia ag gara gail faoi rudaí nachhfuil an tábhacht chéine leo agus tá créatarí bachta ag folant. Tá agla orm agus go mbeidh oríne san éarthar mas maileat folinks níos mó go dtí go nachrathí muid béasí. Well, céan le tá faibaní go leor a gin Angus agus tá tú héan agus tá chóglacaithe ag deanú bhuair níhailt céadú dóir bí féidir céan tír is fearr leat Jummate de éireann ar nóí a céan tír eile is fearr leat mar is cinnte gur haistil tú hart céadmhór. Caimar gur hatsin si go mórlam a bheith a Vietnam. Kijk me belien gele an beidir harder Jake Leon ó hen mar Harlíonn sé agus buna me ansoltas like rinne me hil an changa ólam hí ober himúlagam hí men an tastal hart hí an amsir go hálín hí daine anna chéilte agus leis sin bhí súlúpacht ar lech leis an síl. Agus seansnach go seo ráhaitherá agus muid heis bheith caint faoin méid carbón atá steala goach agin, but bhí gluisráth agam agus bhí men an gáil ar fod na háite. Agus do Jerry Shaachtain an ddíireach a muí a ha lé agus an na féidirachtaí a thug sé sin dúin, like tuisgurú an amsir a gcónaí gomáin, í bheith sé fuair bhí muid an gáil atrebí ro me an gal. Leis sin bhí álín tíirach álín agus camera agus sim agam a cursí cogu leis nó bhí anna himúil bratnaí ar na séhanna far chreidú an cogu ar son Vietnam le na Frankie a dosachbar sin de Americani. So tan star goléir hart comai agus tá an done Kurtjohortje and Hatching shop. So, Hatchin shake more morlam, shall I have on, because can shake a swinium if we go rasherish. Tan yard than a herny, like we make a much pelgela function, comai, August tan fern folks the gull, tan yard the macarja at a foss, green dini achulags and mention tashid folks in a honium. So yeah, I'm brahang August Kakamel Charlotte this as it's so good birch to McCulkier is as like is as Vietnamese ke go well she da hoga like my uncle like Sanchi. So tag kangli hit the frula ag bunch lesson agus nervi me am we and shin wool michelin kayla agus hog shin tourist kayla. So glor kangli de frula but well hinga more le dinner beagle. Yeah, well, it's kincha the Vietnam ard mo lista go kincha ach ta until eladama inchin ara nar chordu lista fada aichiki ava ogum mata me agiri ava cardual dun chimpalak dark me
chláracha documéid Netflix rin Sheelam Ken Burns an cogu Vietnam agus caihi go fiche a clig an ach bhí sé anchuachtach agus doling na daoine an sin a Angus sa cogu agus ag an jeru hir hal near a view don cogu near win dinner bí agus fi siad ag tridge waithe le únireacht a bheith acu chroc agus ní ro an croc díí ní ro an ach cinneal teoric ach bhí daoine ag feilhais agus go leor de na Ciaráin ag fallings fásta. Cén duine is mó Angus a spragan tú ó híomh na hebre a dhéanann tú mar tá go leor glórthaí inspiráideacha le cleisteal maidir le goling le kids de na feibaní a luí tú a cén duine is mó a spragan tú héan maidir le de chidibre. So nar bhí me héin ag obair sa Congo, deibrí mé ar an éigniú tag tarlín sin, agus tá far mór doctor as an Congo a ébrims ar an rud céine. Agus rinne document fadúda an far an géigewachar an far a ahiesian mra agus so is doctor is a surgeon agus an obair a bhí aige na cúnamh leis a hort de mra heistáibh Agnew Ulinch. So Dennis McQuigge is an dá agus first an dúis Nobel Marialler a Chajibre. But an rud tá fiú, like is dinge is as an cheantar hí jeisina ag an umar go jeisina ag gul haar lár frise chud da chud ilunch haar lár, but hui sé nawala agus sin chuir sé ospidil de chéile the couple of imachtaí difriúla ar siúlaige agus cé gur curú a heel and wheel an ummergur mar harlíonn sé leanan sé a gal agus teanan sé obair atá go táachta go tuachta gus fegann tú na sa Congo tá sí annaheachar do rií teacht ar ard chaijan leis agus an sin bhí session sas gulthar lár ard chaijan a ólam agus teachtar náis agus na servití sin a chur ar fáil Dov na vokta atá heis cud na rudí is massa ar dóin a ulinch. So ardar shahi an da. Sin an chasalachta atá ar an scéal a géisteach leat agus is tóca go gnéantaíon muid nach míon céal le kidward in cogaíocht atá go le ré ó hús ama ach tíhistí den aspa céile den vire seo ar fad sin gré a bhain a harlíonn go róvinnic an lá from a lagan ar bhrá nach bhfuil ar bhrá agus ar chailíní agus ar fáistí nach bhfuil abalta iad héana a chosint agus tá rud éigen contrailte leis an chinne déine nuair atá sé sin ag tarlú ar fud na crinne áit ar bí a míon cogaíocht ach go hairithe agus níl aon tír is dóilm a bhí páirteach gogu mór séir ó locht ón locht airithe sin. Agus táid ag teacht chun Jerry an seo inis Angus agus tá sé an simúil a bheith a géisteach leat agus stocha go méid gra géine ag garc ar an agalú seo nó ar an chóra seo. Cé is féidir leis an gra gaine a dheanú
an rud is éfachtaí is féidir leis an grá a gine a dheanú le céidú éigen a thuirt don obair atá tú héin agus de chóglachíthe ag deanú. An rud atá nua aimsire, well, beidir nach bhfuil sé chun nua aimsire sin, but tá an umar go daoine i gcull amach agus an cúnamh a thuirt do riine, agus iad ag obair las muid de na hagrachtaí móra seo. Like, tá sí feici a gin faoine náisiúntaí agus faoine cumann carthanachtaí móra go bhfuil, daoine contrailte láistigh dófa agus daoine atá ag deanú dameiste agus deanan sé sin dameiste don chlú agus don chail atá ar na hagrachtaí seo. Ach feicimid si begin am céine go bhfuil an umar go daoine ag gáil thar lear lá héin ó nrúpaí bagge, agus is seo feici agus daoine ag gáil go Gaza, daoine cúnamh a thuirt dos na chefií atá in airgean Mediterranean. Agus dearthain go bhfuil ní hé go bhfuil ahan daoine an teachtar a gine mar seo maileas acu nó gar glóir lá, but is an rud is tátaí an caidre a chochu leis na daoine atá géirí go amach agus an cúnamh a thuirt, agus an codú a thuirt dá fa siúd. So deanna sin sais ceangal persanta idir tú héin agus an duine atá ag gáil hall. Like, tá couple airní tá anna chailúil mai ealar. But mas go bhfuil ceangal díreach agad sa le duine eile atá hall ag tuairt cúnamh díreach donna daoine atá sa cruachás seo. Dearthain gin deanann sé sin níos mó maithis de téin, go dtagann sé tuiscint agus chur amach ar codéad na deacratí atá ag daoine. So agus maiile sin don daoine seo agus iad ag freastal go díreach ar na daoine atá aimsí acu. Is dó go bhfuil sí níos fiúntaí agus níos éfachtaí an tairige de chaithh ar an bhealach sin. Like, lig don a réaltais muid sinne an tairige de thuirt de na hagrachtaí atá a gin héin, but dean ceangal persanta idir, well, go to hain, like mas bhfuil an féidirach agad, but feidreim mar gnne atá hart agus ní an tanómar go dófa ann, atá gáil thar lear han an obair seo dhéanamh, agus féfrí dóibh siúd, cén chodú atá daí, agus an ammaní airgid minic go leor sé airgid atá ach có maiile sin tá muid non sais an scéal a sceapú agus tac a thuirt ar an bhealach sin có mai. Like, tá an amarga is ómús agam donna daoine a dhéanann obair sin, like, daoine heag fáil go bhfuil go bhfuil tá mis ící go mai, but tá daoine eile tá gáil thar lear obair dheona a dhéanamh an amarga a úling teacu agus mas bhfuil muidine mar phobal an cabhrú lá, cinse go mé go gabhróidh sé sin leis na daoine atá ag fuileant. Gandát. Teagam díreach an rud atá tú a bhuiú an sin mar bí an daoine in achan phobal a higan codé atá le deanú nuair a bhíon géir céim an agus hocu leis na daoine sin a gcuid scileanní a thuirt hiag pobal in áiticí eile ó híh léas, ó híh éideachais, ó híh tógáil scolanna tucailt tibracha agus a lehéid. Agus luí mé Angus gomuid ag teacht chun Jerry tá an rian ag scoiltiú na gluch an seo ag gahar ardmhaithe inniu. Tá tusa ar de bhealach a ráist ina bhalla ón túdain háas. Inné cuairt a thuirt ar Verundaí fásta tá féle Bealtaine tagci. An bhfuil féle Bealtaine mór ar radar Angus Lambkin. So, mar dúirt mé freastal mé ar ollscoil Gúnéidin agus gach bliain in Gúnéidin bíonn féle all-mhór agrithe ag na paganí. Agus bhilhín den na héine gáil an, like tá chuann siad siú mór ar siúil an amarca chuann siad an amarca rudaí fuaitrí hinne, bíonn daoine clúdaithe le paint agus ag dása agus
cealara bíon glór drumí go leor ceáil a gceist. Agus níl something céco crin na satá sé, maidir le rudí tradiisiúnta a bhíocha dhéanamh fadó, ach is ócaid allmhór é an na rudí seo a chealarim. Agus bhí sé simil tuis go nébríon ma dhearafar ar rudí idir chreidfach in Alban agus rinne si siúd imachtar na mala faoi na paganí agus go meas atá ag an codgeile den phobal orthú agus go mbeadh deacreachtaí acu agus go mbeadh fua ag daoine dóibh agus sin rud bhí sé gra go nach ró go leor daoine ag ghlacu leag ro si baganíon maslach fadú dáfa. Agus chuir sé sin so chun an dárad sin me chibne agus mé ag smuoine faoin áhar seo. But dearthainn go bhfuil sé táhachtach na hathraíonna seo a bharcail agus muid si ag brathnú ar na séasar agus iad ag chumdú isteach sa saoirú. Agus comáile sin go smuoine muid na daoine a bhíoch ag cealarú na rudí seo, glóir sin a cnámh agus glóir cric inhearn agus is caiiliúil maidir den rudí sin. So mas bhfuil gragin don siar, gragin don star, agus gra agin dogini atá fós ag cealarú ar an bhealach seo. Gahamid massive agin dá, agus cumáid sin mas féidir páirt a ghlacián. Sinna bhí mé tíreach ag smaointiú mar agus me sé ag fáas a níos bhí droch implachtaí leis an ocail sin paganach. Ach ní arcam ar faganí mar groch ghaoine inis ar charbí má tá ruderbí féar tá na paganí a bhíon ag cealarú na bhéalte tine seo ar nós na Bealtaine bíonn siad i dún leis an dúilre agus i dún leis na heilimintí agus tá tuiscint mhaith acu ar chuirsaí timpachta agus bíonn siad a muí faoin ar tá teachtracht mhaith is dóigh acu dúin. Ar tháinig tú trasna ar rií a ddíarbh eile ag deanú rudí speisialta ag tús a tairí nó ag féal na Bealtaine? Sin ceist an but tá an tá an omar go daoine an nach greideann deirfimidrá ag greideamh idirnáisiúnta nó ifigúil. Tá ag smaoinear go dtéad na féiltí ná na an ócáidí cultúra. Ní dóilm ní ruderbí ag teacht is sé go chluigean. Is tá an rudatá ag teachtasteach ná go de gnáán ar a bhíons féile tá rudigin an míní atá acu ná cé go bhfuil si buinseach leis an gríosteach ná rud eile, go bhfuil rudigin eile tíomhhirdó. Agus is tá go gurn se sin in ar gimhne nach go ró creideamh ag daoine solar landal na creideamh móra I bhaim, agus go ró táhacht buinseach lá siúd agus gur cheartún brathnú ar an péin mar is linne an star sin go léir, seachas gur linne pe star atá muoinithe ag na mór institútí seo. Well, is léir go bhfuil féal na Bealtaine speisialta donna tíortha ceilteacha agus bechórdúin más a bheith agén ar na féilte sin saoan lúnasa imbollag Bealtaine agus sílam in éire a Angus go bhfuil daoine ag peilú ar na féilte sin. Tá rud éigean ag moscailt ag mhoscailt in daoine. Agus an míonn tú a Angus ag caint an ngéalaigh mór in na léhananta seo
Aicherby Grimmondoan, no the winter Sawala a few. Ní cumannicus tá mé géirí ach dúir an seachtain seo rinne mé aglah le radioú na Gaeltacht raglah eile le radioú na Gael. Maidin aniu bhí mé caint le daltaí óscoile I gColáiste Mhuire. Agus ó am chéile bíon scáirt go han agam in Gaeilge. Lóir mé hí couple inar lóir mé Gaeilge agus mé ag obair le airní eile haar láir. So ní hé nach darlíonn sé nach múlann tú le daoine. Ach is bralam Twitter, tá bíon me tweetáil as Gaeilge agus istá go Gynnianam mé díchel chun jo suas le mór glúiseachtaí is a leid trí Twitter, but gandá bí me dúil go mór le teach na bhála agus tásúlagam nar hochas bí an uirseo go mé 6 súlúb tacht de heis éigen an agus go mé muid an buú le chéile agus crack a gin arí seile. Well Angus tá ólas airithe agam an obair a dhéanann tú agus taigam trasna ort an seo agus an siúd agus na main hóisialta is civan lom go mór tú I de teanga nuair a bhí grúpa ag Gaeilge hall is sto go gróid in núna agus bí tú héan I de idirtanga idir an Gaeilge agus Gaeilge na Halaban agus bí tú an chumasach I goldá higlam tú egalis ag caint na míltógi a Jerem héanach bí tosa minachalik sin an focail agus bí tú árá cho minic sin gur hitchin fin sa Jeru gur tú ag caint na minachalik na ciliogi le fécle Tá cinse agus tú de chuid taiisiil gur hanig tú trasna min ciliogi agus ciliogi contarteacha cad éiad agus seo an cheistdearnach tá mé bhela choirt iniu a Angus agus bhí sé an simúil géisteacht agus ag glóirt leat. Cad éiad sin is ceann lom tú sa Gaeltacht agus ní ró tú an gasar is massa a bhí agin sa Coláiste. Inseo hí mé an méid sin do gach daine. Ní ró tú an gasar is massa. Ach bhí gasarí an triblaiteacha agin cad éad na cimhní cin atá agad an tréimh se a chaitú sa Gaeltacht. Well, cinse gur thug muinseoir amháin Rudigan de Glan Vuordam agus muidig Johnny Kuntus na daltaí gachla leis an duine burt trúr cear chuigur seisiú seachtar achtar níar Jaitner. Agus níl som an gurcha sin couple cipní de rií eile. Sean scrutí héna bhí an raibh se. Camera tá mé cóbuich as an Espris a bhí agin agus muid gal a stair gach blian fá sogur caiime se 2 blian. Cúig Ciaráin sa Gaeltacht. Tá íach bhfuil na cimhní am gohfuil go an aimseir an chuidir módan am go maiid, grúbid mé snáb, grúbid mí faoin tú, agus gur hatsin rudí go mórlam. Rud is tó bagalta bonscoile phobal firstste mé ag an agus an rud is tó rud a churns bag í náfeilm agus mé smuoinú siar na bhí an coidir mód in na daltaí ag fólam Gaeilge don chéadú gathir agus iad I héonseag dóag blian de is agus cé gur Virginia 6 lífa tá Marial an idige so bhuiid trí bhain na bonscoile. Ní ro Virginia có muíach an Gaeilge sppragu idir na daltaí difriúla. Agus sin is tó Jackreacht a bhí an agus iad ní ro siad siúd ach ag tosnú ag fólam. But bhrach Virginia ro muid 6 ní ro Virginia muíach as goró Gaeilge Gaeilge lífa agin agus bhrachmuid grúsáis na múnturis na cineirí ag ddíirí áine agus grúsí de géirí mí háasta linne marall nachróid eisceachtaí anmh asín hain. So cinint go leor leir muintí maithe ach áfeil orm nach ró mé níos bráúla
Time broadú in ish as an Jackus a furme le lin trevshin ach ní ro an med sin broad arm ag buintse agus sin an seal sin agad tégóí ach sin agad couple kifni dit a leid. Agus alwi an tréimhse sa Gaeltacht tú dá go leor atá roit I de héal an dói le Fáile Ré le déine a bheith as balla agus an spragu inchine agus spragu crí spragu féin wainin a hagan sé dá 8,000 is fi Jégor bugnach gach blian nuair a spéidir na cursaí seo go le ré a Angus bhí sé thar spéisiúil ag Lord leat Tatu mar a dúirtmuid de bhalach na bhalla ón túdain has agus tas a gin grotú I Marundai go dé tú slán a bhaile agus go bhecamid thu a ráist in Ciaráin gan mór an bhaile. Gur míle maigad Raymond. Gur míle. Slán in ish.